Kia ora mai e te iwi e haere ake nei i te karere. Kua puta tētahi rīpoata hou nā te Tari Arotake Mātauranga e whakaatu ana kei te mahue haere ngā ākonga Māori i te pūnaha mātauranga. Koinei noa te wā tuarua ka haere atu te kapa kura tuarua o Te Wharekura o Kirikiriroa ki te atamira whakataetae. Kua whakarewahia e Waikato tā rātou whakanui i a Matariki, te tīmatatanga o te tau hou Māori ki ngā māra o Kirikiriroa. E ngā kura kāinga o kō mai rā ki ngā paetara whakanoho kōrero o Te Karere. Kua puta tētahi rīpoata hou nā te Tari Arotake Mātauranga e whakaatu ana kei te mahue haere ngā ākonga Māori i te pūnaha mātauranga. E mea ana te kāwanatanga e panoni ana rātou i ngā ture, engari e kī ana te āpitihana Kāore tonu he rautaki hei āwhina i ngā ākonga Māori. Kei a Rīpeka Timutimu ngā whakamahuki. Neke atu i te 8,000 ngā ākonga, 12 ki te 16 tau, e ako ana i waho atu o ngā kura auraki. Ko te nuinga, he ākonga Māori. I pouri ahau te kite i tērā ripoata me wērā kōrero, ā, ki taku whakaaro horekau he rautaki a tēnei kāwanatanga ki te whakamāmā ake i tērā tū āhuatanga. Kāhore anō ahau kia rongo i te kōrero o te Minita, ā, he aha te rautaki o tēnei kāwanatanga. E ai ki te Tari Arotake Mātauranga, 13 wiki te toha rite o te wā e tatari ana ētahi ākonga kia whiwhi wāhi ako hou. 16 ōrau anake ka hoki ki te kura auraki, ā, tokowhā i te tokorima ka wehe atu, kāore he tohu mātauranga. Well, it's disappointing but not uh, unexpected. We've known for a long time that alternative education is failing kids and predominantly Māori and Pasifika kids. E mea ana te Minita Mātauranga a Erica Stanford kua tīmata te kāwanatanga ki te whakaaro anō i te āhua o te mātauranga i waho atu i ngā kura auraki, ā, e aro ana ki ngā pūkenga mahi, ngā tohu whai mana, me ngā ara ki ngā kura matatini, ki te ao mahi hoki. It may look like driver licensing, it might look like heavy truck licences, it might look like hooking up with the polytechnics to make sure that we are giving them standards that are on the NZQA qualification scale. Engari kāore he wātaka, he pūtea hou rānei i whakapuaki e te Minita. E kī ana te Pāti Māori me whai ara ako e hāngai ana ki ngā hiahia o ia tamaiti, o ia whānau hoki. Kei te tautoko awahau kia whāia e wētahi atu huarahi hei oranga mō tātou. Kāre te huarahi kotahi. Nō reira, ko tāku e mea ana ki te kāwanatanga, tahuri atu ki ngā hiahiatanga o te iwi, kei rerekē te oranga mō te mō ā tātou tamariki mokopuna. E tono ana te Tari Arotake Mātauranga kia whakatūria he pūnaha ā-motu kia whai kaiako, whai tohu ngā ākonga me te whānui ake o ngā kaupapa ako. E kī ana te kāwanatanga kua tīmata te whakahōutanga Engari te kī a ngā rōpū ā-pitihana, kua roa kē ngā tauira e tatari ana. Ana, e hono mataora ana, ana tātou ināianei ki te mema pāremata o Ikaroa Rāwhiti, arā, ko Cushla Tangaere Manuel, kia kōrerohia mai ngā take tōrangapū o te wā. Ā, nā reira, kei taku hoa Cushla, kua roa te wā e mihi ana ki tō hono mai ki te karere. E Mārena, tēnā koe e hoa. Kia ora e hoa, nā reira, a, taku pātai tuatahi, a, i whakaatuhia ana, a, e whakaatuhia ana te pōti a Karere Tahi, One News tērā, ki te tū ngā kōwhiringa pōti āpōpō, ka kore tēnei kāwanatanga e hoki mai, ana, ka waiho mai ko te Pāti Reipa, Kākāriki me te Pāti Māori hei whakatū kāwanatanga. Ana, he aha ō whakaaro mō ēnei kitenga hou nei? Kāre au e ohorere ki aua tatauranga me kī rā. Ki te haere au ki. Puta noa i a Ikaroa Rāwhiti, otirā i a Aotearoa, kei te kī mai te, ngā tāngata katoa kua hōhā rawa atu rātou i tēnei kāwanatanga. Nā reira, kāre au e, e paku ohorere ki aua tatauranga, hoi anō rā, kei te harikoa mātou o te Pāti Reipa, kua roa nei mātou e takatakahi i a Aotearoa whānui ki te whakarongo ki ngā hiahia a, a ngā tāngata puta noa i a Aotearoa, ā, ko te āhua nei, kei te tika rā taua mahi. Ka pai nā reira, i ngā rangi tata nei i whakapāhōtia e Reipa tā koutou rārangi ingoa mō ngā kōwhiringa pōti o tēnei tau. Ana, kei roto koe i te 10 o runga, ana, he tohu tērā ka whiwhi tūru ki Paremata pea. Hoi anō, he aha ō whakaaro mō te hunga Māori e mea ana, nā te mea kei runga rawa tō tūranga i te rārangi, me tuku kē tā rātou pōti kaitono ki tētahi atu kia nui ake ai te hunga Māori, ā, ka uru atu ki te whare paremata o Whakaaro. Āe, tuatahi kei te noho hūmārie au i taua āhuatanga. Ā, he whakaaturanga tēnei o te whakapono a te pāti, o te whakapono o ngā tāngata, ā, ngā mema me kī, ki a au me, me ōku mahi. Hoi anō rā ki te whakautu i tō pātai mō te, tēnei mea te strategic voting. Mēnā ka wehewehe ngā pōti, āe, tērā pea ka hoki mai au ki te Whare Paremata i runga i te rārangi tūru. Heoi anō rā, mēnā ka pōti a Ikaroa Rāwhiti mōku anō, ka whai reo rātou ki roto, me kī, ki te tēpu, hei, hei reo mō rātou. Ehara i te mea mēnā ka hoki mai au i runga i te rārangi, kāre au e tū hei reo motuhake mō Ikaroa Rāwhiti. E mihi ana ki tērā whakautu, ana, ā, e kōrerotia ana e te Minita Tiaki Taiao, a, e Tama Potaka, mō te hoko atu i ētahi whenua tiaki taiao. Ā, kāore ia i whakakore i te whakaaro, ā, kia hokona atu ētahi wāhi taiao tino hira nei. Ana, ka pā rānei tēnei ki ngā whenua kei tō rohe pōti o Ikaroa-Rāwhiti? Kāre mātou o te Pāti Reipa e whakaae ki taua āhuatanga kia hokona ngā whenua o Aotearoa nei. Hoi anō rā, i tū kotahi a Aotearoa whānui ki te whakahē i taua āhuatanga hoki. Kua kī mai te Minita, oh, ko te āhua nei kua huri te tai, engari kei te pērā tonu ngā tuhinga i runga i te pire, i runga i ngā pepa, so tāria te wā, kāre anō ia kia tīnihia i taua āhuatanga, nā reira tēnei te mihi nui atu ki a Aotearoa whānui i tū whakakotahi ki te tiaki i ngā whenua o Aotearoa. Mihi nui atu ana tēnei ki a koe e te hoa Cushla. Ngā mihi. Pai te kōrero atu ki a koe e hoa. Ki ngā whakatatae ā-motu mō ngā kura tuarua, koinei noa te wā tuarua ka ka haere atu te kapa kura tuarua o te wharekura o Kirikiriroa ki te atamira whakatatae. Hei tā ngā kaihaka o te kapa, e whakatatae ana rātou i ia te rā ki ngā wero, ki ngā taumahatanga, ā, ehara i te mea ko ngā whakatatae kapa haka tētahi mea rerekē. Kia tiro ake tātou. Ko Te Wharekura o Kirikiriroa to matou kapa. Engari i to matou kura, e whakataetae ana matou ia te ra, ia te ra. Ko nga mātua tēnei e whakataetae ana kia heria mai i a ratou tamariki ki te kura, ko nga mātua e whakataetae ana kia hoko paraoa me te pata hei whāngai i a ratou tamariki, waihoki ko nga tamariki anō tērā e whakataetae ana kia noho ā, ki te ara tika. Ko te tino uauatanga o tēnei terenga, ko te kore whai wāhi parakiti, ā, Ki te kite atu koe. I ta mātou hōro, ā, ehara i te mea he nui, ehara i te mea he nui ta mātou hōro, nō reira, i te nuinga o te wā, kua waiho tātou kia puta ki waho, ā, ki a mātou kōti, ua mai, rā mai, whaititiri mai, aha mai aha atu. I puta te whakaaro o Haka in the Hood i ngā ākonga o te akomanga pāpāho i tērā tau. Ko te whāinga, ko te whakaatu i a Kirikiriroa tūturu ki te ao, ā, ko ō mātou whakahaere, ō mātou mahi me ngā tāngata, ko ngā rikoata me ngā wāwāhi o Haka in the Hood nā ngā ākonga o te akomanga pāpāho. Ko ngā tino wāhanga o te terenga ko ngā kaupapa i waho atu i te whakataetae, ā, ko te tautoko i ngā kaupapa o te Kīngitanga pēnei i te riketa, i tae atu te 120 ngā tauira o te kura nei ki te whakanui i te kaupapa, te tautoko hoki i ngā kaupapa o te hapori me te iwi o Ngāti Wairere. He nui ngā akoranga o tēnei terenga me te mōhio tonu he ihu hūpē tonu tō mātou kura i tēnei taiao haka, ngā whakataetae kura tuarua, me te mea anō i tērā tau noa wehe atu ai a tātou tau 13 tuatahi o tō mātou kura, ā, i tā rātou wehenga waihotia mai a taua haepapa ki a mātou, he āhuatanga rerekē ki a māua engari, āe he pai. Ko te whakatō i tō rātou nā tū ki roto tonu i te whakareretanga ahurea me te hononga ki te taiao o tō rātou maunga tupuna ngā kaupapa matua o ngā kaitātaki nō Te Wharekura o Mauao. Ana, ka whai whakaaro a Te Whei Harris, Te Wheiao Harris rāua ko Tuhua Keepa ki ngā haepapa ka kawea He te reanga hou. Hei tā rāua, ehara tā rātou nā tū i te whakaari noa, engari kē ia he tū e whakapakari ana i te oranga o te tangata, te ahurea, me te hononga ki te hapori. Koira ngā wāhi hei kawe i ēnei pūkenga. Ko tātou tonu te hau kāinga, nō reira, ko tā te reo whakakoko mahi he whakaatu atu i ngā tikanga me ngā kawa o Tauranga Moana. Ko te tiketiketanga o ngā hua o te ao Māori kei konei, kei roto i ahau. Kei konei. Mau ao hi, mau ao hā. He maha ngā tāmitanga, ngā pēhitanga o te taiao ki runga ki a mātou o Tauranga Moana. Ko tā te whare haka o Mauao Wharekura ko te whakapiki ora. Ahakoa nā te hau, taku tāhuna whakaara taniwha i patupatu ki te whakaara hau. Me whakatinana i te manawanui me te noho iti, ahakoa te aha, koirā te hanga o te Māori. Ā, koirā te hanga o te moana o Tauranga. Reira, nau mai, haere mai. Ehara i te mea kei te tū noa iho ki te atamira, engari mea manaakitia rawatia e tātou i te marea. E pupuru ana mātou i te kawa o taku moana pāpaku kore, i ngā hua o Tūnohunohu mā, o Tapakotea mā. Ā rātou, ā ngā waihotanga iho, ā, hei kainamu nei, ā, mā, mā mātou te hunga rangatahi tēnei ka kari mai nei. Ka rawe hoki kaua e haere tawhiti e te iwi whai muri ake i ngā whakatairanga i whakarewahia e Waikato tā rātou whakanui i a Matariki te tīmatatanga o te tau hou Māori ki ngā māra o Kirikiriroa. Hoki mai anō, kua whakarewahia e Waikato tā rātou whakanui i a Matariki te tīmatatanga o te tau hou Māori ki ngā māra o Kirikiriroa, ā, he whakarewatanga e tino hāngai ana ki te āhua o Waikato. Ahi teretere, Matariki ki Waikato. Te rangi ki te whenua, te whenua ki te rangi. Ka ea ko. Waimarie a mātou me kī tātou o te iwi o Waikato, o Wairere ake, whai wāhi atu te whakahua i ngā mahi a ngā mātua, ngā tūpuna i roto i tēnei o ngā ngā huinga māra me kī rā, ngā huinga māra o te ao, ā, kei roto nei ko te parapara e kōrerohia ana, whakaatu mai ana ngā mahi ā tawhito, ngā mahi a ngā, ngā mātua, ngā tūpuna i, i ō rātou wā. E kī ana te kōrero, ka hao a Matariki. Inā rā te nui o ratou. I tēnei wiki ki runga o Tūrangawaewae ko Panekuhukuhu Muru. I tēnei rā kei runga kei te tokanga nui ā noho ko Barney Winikerei. Me ngā mate tārūrū nui o te wā kua huri kaweka nei ki a tātou ki te ao tūroa. Kāre nei he paku rerekē, ā, ko tā Tainui kōrero e hiahia ana ki te tūariari ki ngā iwi o Kirikiriroa me te riu o Waikato, ā, arā ake ake anō ngā whakapono ā-iwi kē, e, me taku tino tautoko i ngēnā kaupapa, engari i konei me titia iho nei ko te paki o Matariki, ā, ki runga ki ngā kōrero. Waiata mai, hītōria mai, hākari mai, ka tui, ka hono ki a Matariki. E, ko te, ko te mea nui kia, kua puta ngā kōrero ki, ki ngā iwi whānui o te motu huri noa i te ao, ā, mō ā tātou nei mātāpono, ā tātou nei whakapono ki tō tātou nei whetū Matariki. Arā, ki a mātou ake o Tainui waka e, e, e aro pū ana ki te paki o Matariki, me kī rā i raro i tō, tō tātou Arikinui Kuini Ngā Waihono i te pō ki te Kīngitanga. Ā, nō reira, ko tērā iwi, ā, ki tēnā iwi, ko tēnā iwi, ki tēnā iwi, ko te mea nui kei te rongo whānui nei te iwi whānui, ā, i ngā kōrero tuku iho, ā, o ngā mātua, o ngā tūpuna ahakoa nō whea, ahakoa ko wai, ahakoa nei te iwi, ā, e whakamānoa nei i a Matariki. Rāhui Papa and Councillor Maria Huata and Tame, I saw Tame around some Tame Pokaia. Ā, ko ia tēnei ko Matariki, he tohu whakakotahi i ngā iwi, ahakoa ko wai, ahakoa te tae o te kiri, ahakoa te ahurea, ā, e tāia ana i roto o Matariki. Ā, ko ia tēnei ko Matariki, kāore nei ā, ngēnei whetū e noho nei ki te mana kotahi, e noho mai ana ki te mana o te katoa. Hoki mai anō whai muri mai i ngā pānui hokohoko. Nau mai anō, kua whakatūria tētahi pou whakairo e whakaatu ana i te tupuna wahine a Te Amongāriki te tuarua e titiro atu ana ki Pārengarenga i Horoiwi Te Kao. Ko te tāinga o te kawa he wāhanga o tētahi wānanga i whakahaerehia e Te Aupōuri hei taonga tuku iho mō ngā uri whakatipu. Nei rā a Harata Brown. Ko Nene te taua, koia tēnā ko te taua o ngā mātua tupuna i konei. Te Amongaariki te tuarua. Koia te pou whenua o te wahapū nei o Pārengarenga. I te wā i a ia, nōna te mana o te whenua, nōna te mana o te wai, ā, koia tēnei, ā, ka kīia, ā, ko tō tātou hau kāinga ko te rohe pōtae o te, o Te Amongaariki te tuarua. Kei konei ōna uri, ngā uri o Te Aupōuri e oreore tonu ana i runga i te mata o te whenua. Ka rawe. Titiro atu nei ki te moana nei, puta atu ki te Murimotu. Koe wene ngā, ngā kāinga o te wa tātou nei kōrero, mai te, te iwi o Te Aupōuri. Heke mai a Te Amongaariki i te heke ki a Kurahaupō waka, ā, ka moe āna kōtiro a Tihe rāua ko Kohine ki te tupuna nei a Te Ikanui. Ā, he mea tono ia e tana whaea, e Te Amongariki te tuarua, ā, kia tū hei ringa kaha mōna ki runga i ōna whenua, i runga i tō tāua, ā, rohe, te rohe pōtae o Te Amongariki te tuarua. Ā, i ahu mai tērā ingoa, te ringa mauī, i te wā i, i pakanga ai a Te Ikanui ki, ki a Te Paenga, ki runga, ā, o Mātihetihe, he, he ringa mauī tērā tangata, Ka panga ia i tana tao ki tana ringa mauī, ka ū ka mau, ko te ingoa o te ringa mauī ki runga, ā, ki ngā uri o ōna tamāhine. Mai i a Te Amongaariki i mana ai te noho o Te Aupōuri kua huihui mai nei, ā, he kaupapa akoako mā te tini. E ako ana ahau ki te hirahiratanga o tō tātou nei tupuna a Te Amongaariki te tuarua, otirā te hakahirahiratanga o tēnei wāhi o Kahutai hoki. Te karakia, e oti atu wā tātou tama, oti i runga te pai, i runga te rangimāria, nā, ko konei ā tātou whanaunga katoa e puta ake i te rā nei, ā, ko oti rā. He mea whakatū tēnei pou i te wānanga e kīa nei ko He kuaka, he tōtō mai anō ngā uri o Te Aupōuri ki tō rātou anō marae o Pōtahi nei, ki ō rātou whenua anō hoki. O ō tātou rangatahi i haere mai nei ki te wānanga, ka mau ai ngā mātauranga o ō tātou tūpuna, nā e haere tonu nei tēnei mātauranga i roto i a rātou, e kore, e kore e warewaretia kei hea Te Aupōuri, wōna whenua, me wōna mana anō e runga to tātou nei moana i muri i au nei. Ko te mea nui, ko te, ko te noho tahi tātou, Te Aupōuri, ki te kāinga. Ai marika ko Te Amongaariki te tuarua, tu te ao, tu te pō. Hārata Brown, Te Karere. Koinā ā tātou kōrero mō tēnei rā, noho ora mai.